हेलो स्टूडेंट्स, आज हम देखने वाले हैं एमसीक्यू ऑन द एंटीबायोटिक। एंटीबायोटिक ये टॉपिक फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री 2 के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। नियर अबाउट 7 to 8 मार्क्स की क्वेश्चनिंग भी होती है। एंटीबायोटिक्स आपको पता है, दीज आर द स्मॉल केमिकल मॉइटीज इट इज़ डिराइव्ड फ्रॉम द पर्टिकुलर infected microorganism and which is which are already synthesized by the any chemical moiety। दोनों टाइप्स का होता है। फर्स्ट इज़ द डेरिवेटिव फ्रॉम द माइक्रो ऑर्गेनिज्म और द सिंथेटिक सिंथेसिस एंड देन विल बी यूज एज अ एंटीबायोटिक। सो द एंटीबायोटिक के ऊपर काफ़ी क्वेश्चनिंग है जो आज हम देखेंगे। सो वी स्टार्ट विद द फर्स्ट क्वेश्चन। पेनिसिलिन जी इज़ ऑल्सो नोन एज, तो पेनिसिलिन क्राइसोजेनियम नाम का पर्टिकुलर जो स्पीसीज़ है उससे पेनिसिलिन डेरिवेटिव्स ऑफ द एंटीबायोटिक यूज़ किए जाते हैं जो बीटा लैक्टम कैटेगरी में आता है। सबसे पहला जो एंटीबायोटिक डिराइव्ड हुआ था वो पेनिसिलिन है और देयर आर द सो मेनी डेरिवेटिव्स ऑफ द पेनिसिलिन। तो उसमें से पेनिसिलिन जी इज़ नोन एज द बेंजाइल पेनिसिलिन। Okay, our next question is penicillin V is also known as. The options are benzyl penicillin, phenoxymethyl penicillin, propyl penicillin, phenyl penicillin. So answer is the phenoxymethyl penicillin. Next question, bacitracin comes under which category? तो bacitracin is comes under the antibiotic category. Okay, next question is the brand name of ampicillin. ये काफ़ी बार आ चुका है। Ampilox, Unimax, Dolo, Crocin. So the brand name is the Ampilox. Then this question is belonging from the classification category because in the classification antibiotics are derived from the various derivative. So which antibiotic is the aminoglycoside antibiotic? So here answer is the neomycin is the aminoglycoside antibiotic. Next question, cephalothene is penicillin, tetracycline, cephalosporin, kanamycin. So cephalothene is the cephalosporin antibiotic. पेनिसिलिन के बाद जो थर्ड जनरेशन सेफेलोस्पोरिन यूज़ किया जाता था जो पोटेंट एंटीबायोटिक है और जो रेजिस्टेंस शो नहीं करता है उसमें सेफेलोथीन ये ड्रग आता है। तो उसमें सेफेलैक्सीन, सेफेलोथीन, दीज आर ऑल्सो द एग्जाम्पल्स। Next question, which antibiotic is the anthracycline antibiotic? The options are actinomycin, erythromycin, streptomycin, tetracycline. So the answer is actinomycin. Chloramphenicol is narrow spectrum antibiotic, broad spectrum antibiotic, antifungal, none of them. So it is a broad spectrum antibiotic. So again the antibiotic is classified into two categories, that is the narrow and broad. In the narrow, particular one type of microorganism infection is cured. That is narrow means only antibacterial, only antifungal, antiviral. So only one specific one type of microorganism will be killed. But in a broad spectrum antibiotic, maximum types of microorganism will be killed by the broad spectrum antibiotic. In that there is the pathogens, mycobacterium, fungi, viruses and so many. Next, erythromycin is macrolide antibiotic, antifungal, antiviral, none of them. So answer is the macrolide antibiotic. Next question, brand name of erythromycin. Options are Althrocin, Glycerol FB, Acromycin, Otocin. So the answer is Althrocin. बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ पेनिसिलिन, तो पेनिसिलिन का जो स्ट्रक्चर है वो बीटा लैक्टम रिंग एंड थायाजोलिडिन रिंग से फ्यूज बना है। इसका एक नेक्स्ट क्वेश्चन स्ट्रक्चरल में भी मैंने कवर किया है। तो हियर ऑप्शन है बीटा लैक्टम रिंग, थायाजोलिडिन रिंग, बोथ ऑफ देम एंड नन ऑफ देम। सो आंसर इज द बोथ ऑफ देम। पेनिसिलिन structure containing the beta lactam and thiazolidine both of the nucleus and that combined nucleus is called as the penam ring. Which antibiotic is the polypeptide antibiotic? It is again the classification based question. Options are ampicillin, dactinomycin, streptomycin, bacitracin. So answer is the bacitracin. पेनिसिलिन इज ऑल्सो नोन एज, तो सिंपल पेनिसिलिन ड्रग इज ऑल्सो नोन एज द बेंजाइल पेनिसिलिन जो पेनिसिलिन जी करके भी यूज की होता है। रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ एम्पिसिलिन, ऑप्शंस आर इंट्राडर्मल, इंट्रावेनस, subcutaneous, sublingual. So answer is intravenous. Tetracycline and streptomycin is
Narrow spectrum antibiotic, broad spectrum, antifungal, none of them. So answer is the broad spectrum antibiotic. So tetracycline and streptomycin is used as a broad spectrum antibiotic. Brand name of ampicillin: Campicillin, Dolo, Novopain, Prosil. So again this question is repeat, but in that Ampilox is the brand name, and again Campicillin is again the brand name of ampicillin. There are so many brand name of ampicillin. Brand name of tetracycline: Campicillin, Dolo, Cadicicidin, all of them. So कोडिसाइडिन या कैडिसाइडिन भी आप बोल सकते हो, इज द ब्रांड नेम. सेफेलोथुन इज penicillin, tetracycline, cephalosporin, kanamycin, that is the cephalosporin. I think this question is repeat. Okay. Next. Which of the following is the aminoglycoside antibiotic? That is the gentamicin, penicillin, tetracycline, cephalosporin. So gentamicin is the aminoglycoside antibiotic. Chloramphenicol is narrow spectrum or a broad spectrum, antifungal or none of the above. So chloramphenicol is again a broad spectrum antibiotic. So here also maximum antibiotic, that is the tetracycline, chloramphenicol, all of them are the broad spectrum antibiotic. Bactericidal effect is shown by beta-lactam antibiotic, antifungal, antiviral, none of them. So answer is the beta-lactam antibiotic. So all those containing the beta-lactam derivatives, which antibiotics used for the bactericidal activity. Identify the structure. Okay, this is the structure of the benzyl penicillin, you know. Okay, in that this ring is the, I use the pen first. Okay. ओके, दिस रिंग इज, जो सर्कल बनाया है वो रिंग है पेनाम रिंग, जिसको पेनिसिलिन कार्बोक्सिलिक एसिड भी बोल सकते हैं, बीटा-लैक्टम रिंग, एंड सेकंड वन इज द थायाजोलिडिन रिंग, और इसके थर्ड पोजीशन पे कार्बोक्सिलिक एसिड डेरिवेटिव इज अटैच. सेकंड वन इज दिस इज अ स्ट्रक्चर जिसमें C डबल बॉन्ड हो, CH2 एंड 6 मेंबर्ड रिंग है. तो CH2 एंड 6 मेंबर्ड रिंग इज द बेंजाइल, सो इसको बोला है बेंजाइल पेनिसिलिन. ओके, देन वी गो फॉर द नेक्स्ट स्ट्रक्चर. In that, identify the structure. Again the structure will be the same, that is the penam ring is there, and again benzyl penicillin, but it extra additional NH2 group is there, so that group is amino, so the structure is the ampicillin. Okay, only अगर NH2 नहीं रहता है तो benzyl penicillin रहेगा, और NH2 आने की वजह से the structure become a ampicillin. Okay, ये दो structure में difference है. Okay, then we go for the next structure. Identify the structure again. Again this ring is the penam ring here also, and again this group is there, that is the 6 membered ring and oxygen, that is the phenoxy. So the option is the phenoxymethyl penicillin. The answer of this question is identify the structure, that is the phenoxymethyl penicillin. Okay, then we go for the next question. Identify the structure. This ring is the 4 membered ring having NH and C double bond O. That ring is the beta-lactam ring. So answer is the beta-lactam ring. Next, identify the structure. In the again beta-lactam ring, there is the thiazolidine ring, in that the sulfur group is attached in and converting in the 5-membered ring. Beta-lactam ring के साथ 5-membered ring attach हुई है सल्फर के साथ. So that ring is the penam ring. Already मैंने आपको बताया beta-lactam and thiazolidine fuse to form a penam ring. Our next question, identify the structure. In that structure, beta-lactam ring is there, but this 6 sulfur containing 6 membered ring. So that is the structure of Cephalm ring, and this Cephalm ring is used for the cephalosporin derivative. Okay, okay student, thank you.